Эфирте Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Оперӑпа балет театрӗ йӑлана кӗнӗ пысӑк уява Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне хатӗрленет. Вӑл Шупашкарта 28-мӗш хут чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Кӑҫалхи программа пуян та хӑйне евӗрлӗ пулӗ. Йӗркелӳҫӗсем вӑл мӗнле иртесси ҫинчен журналистсене каласа кӑтартрӗҫ. 70 хор, 20 солистов, балет еще, балет человек 10. Михайлов ячӗллӗ фестивале оперӑпа балет театрӗ хальхинче премьерӑпа уҫӗ. Пучинин «Баттерфляй мадам» хайлавне пирӗн артистсен сасӑ, сӑн-сӑпат уйрӑмлӑхӗсене, ытти тӳркелӳсене шута илсе суйласа илнӗ темелле ӗнтӗ. Анчах ӑнсӑртран ӑна шӑпах халь лартни нихҫанхинчен вырӑнлӑ пулса тухнӑ. Ку Пучинин ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килет тата Раҫҫейре Япони ҫулталӑкӗ, Японире Раҫҫей ҫулталӑкӗ пырать. Апла эпир асра-тӗсре ҫук ҫӗртен трендра, терӗ оперӑпа балет театрӗн илемлӗх ертӳҫи Сергей Кис. Оперӑна Новосибирскран чӗнсе илнӗ ӑстасем лартаҫҫӗ. Александр Лебедев режиссерпа Василий Лукьяненко хореограф. Ҫӗпӗртен килнӗ маҫтӑрсем каланӑ тӑрӑх, спектакль хӑйне евӗрлӗхӗпе куракана ярса илме тивӗҫ. Режиссер коллективпа ӗҫлесе питӗ пысӑк киленӳ илетӗп тет. Кунта вӑл иккӗмӗш хут-мӗн. Вӑл пирӗн артистсем вӑйлӑ саслине палӑртать. Кун пекки провинцире сайра тӗл пулать тата театрта актер ӑсталӑхӗ ӳснине курма кӑмӑллӑ тет. Вӑл Пинбатра 94 ҫулта Травиат лартрӗ. Йӗркеллӗ режиссер, питӗ тӑнлӑ, питӗ, питӗ скрупулезный режиссер. Вӑл лайӑх лартать. Унпа ӗҫлеме питӗ пире те приятно, тӗрӗссипе каласан. Тата унта халь ҫине пире паллӑ, паллӑ мар мӗнсем пур художникӗ Медведь, вӑл, вӑл Саранскран, ӑна эпир пӗлместпӗр-ха пӗрремӗш хут. Хореограф та уйрӑм хавхаланупа ӗҫлени туйӑнать. Яппун мистики, авалхи салтаксем, куҫа курӑнакан ыр-усал сӑнарсем, тухӑҫ стилӗпе балет ҫураҫӑвӗ урлӑ Чион шалти тӗнчине уҫса кӑтартма тупнӑ ӑнӑҫлӑ меслетсем спектакле техӗмлӗх кӳни ҫинчен вӑл халех систерсе каларӗ. Ҫак илӗртӳллӗ оперӑсӑр пуҫне Михайлов ячӗллӗ фестиваль инҫетрен йыхравланӑ чаплӑ хӑнасемпе те уйрӑлса тӑрӗ. Италирен харӑсах виҫӗ дирижер ҫитмелле. Кунсӑр пуҫне фестиваль программинче, паллах, концертсем те пулӗҫ. Йӑлана кӗнӗ гала, бассейн концерчӗ тата театр республикӑри районсене те тухма палӑртнӑ. Раштавӑн улттӑмӗшӗнче Етӗрнене, ҫиччӗмӗшӗнче Вӑрнара. Вӑл тоже питӗ интереслӗ япала вӗт. Пӗрремӗш хут вӑл пӗрре те пулман. Эпир кӑтартнӑ ӑна, эпир ҫӳренӗ, хамӑр театрта сезона верне ҫав оперный фестивале хунӑ, хупнӑ та, кайран эпир пӗр анчах гала-концерт кӑтартнӑ мӗнле районта. Халь икӗ раз пулать, икӗ хут пулать. Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланса Раштавӑн иккӗмӗшӗччен пырӗ. Вӑл Раҫҫейре иртекен чи лайӑх тӗнче шайӗнчи фестивальсен йышне кӗрет. Эппин, унӑн чапне сӳнтерме юрамастех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Ирина Ромадова, Семен Антонов.